Tun tak ah hin Christian life gen ding ah kisingsa i hi ta. Zia Christian life i genna ding ah a poimaw ma ma zing chu bang ahi em i ti leh, piangthak zaw ah gitlona bawlkhâk thei ahi em, bawlkhâk theilo, ahiloleh gitlona i bawlkhâk leh bangti ahi em ti chu i gen ding uh i ding ahi. A masa, i gen masang un pauchapna nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumkhawtuang gehen meidil ah gawt ah um ta nung dingte lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam um dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Keimau hoina um pua, keimau phatna um pua, lei hepina ziak liau liau ah la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista a ka gitlonateu haw zosia a chiasa, tuni maban ka thi chan uh â ding le lei ngaidamte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La chate ka hi tâk ziak un khawvel ah ka hin ding dan uh hi nangma doi dan a um a, keimau doi dan a umte'n nangma kipâksak theilo. Zia chu nangma doi dan a umte haw chun lungmuanna, kipâkna, thamuanna, van ah kipâkman tampi tak sâng dingte ka hi ziak un, nangma thu hung zil dingin ka kisingsa ua, lei tatna kumtuang â ding ah hinna ka nei nung ua ka hin ding dante haw leh ka hinkhua ua gitlonate haw bang gual ahi em ti sim dingin ka kisingsa ua. He Pa, nangma'n keima gentu leh ngaithatute haw zosia ka lungthim ngaituanateu thu nei inlang, la thutakte nangma doi dan ah ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah, ka Khristian hinkhuateu haw nangma min lopina ding ah mang thei ding nang in kamau ei pui in, la thu in ei malsawm chiat intin, la malsawmna ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. A leh, dotna poimaw ma ma zing ahi zia hi. Piangthak zaw ah gitlona chi ni ka hung ti. Khenkhatte haw chun piangthakte chu gitlo thei talo ve, a gitlo uh leh piangthak lo ahiu, a tiu chu. Zia chule kizilsakna khat ahi maleh, lekha ven a hun zia chu. Piangthakte chun gitlona bawl thei talo, gitlona bawl u leh piangthak lo ahiu, ti zilsakna mi ei zilsak um ahi. Zia chu a gen lai un Martin Luther khun mi piangthakte lak in thu a la gen a, a genna question a dot ka la gen kha sek a, hung gen kit leng. Martin Luther in piangthak chate haw lak in Pathian thu a gen a, dotna a siam a, a dot chu bang hem ti leh, la chung lam ua vacha leng vel vel haw khu la khâmtâng thei u em, a vak ti dot ahi chu. Mipite'n, ei, khâmtâng theilo, a tiu dik ahi. Leng ta pen kha leng ki, leng ki ti le chin leh a leng ngai leng ding ahi maw. Ei ni gen ziak khawngai ding hilo ahi vacha leng kha. Ahileh a dong kit a, a leh zia vacha leng vel vel chu la khâmtâng theilo u ahileh, zia vacha leng vel vel khun la luchang ah hin a bu siam ko leh la khâmtâng thei diam, a ti dot kit ahi chu. Mipite chun, ei, khâmtâng thei e, a bu siam ding chu khâmtâng thei e, ka luchang ah um chu hiti hin bawl leng le ke tha ziang di kom, a ti chu. A dik hi maleh. Vacha leng vel vel khâmtâng theilo hilele a bu a siam ding chu khâmtâng thei. Zia chu Khristian piangthak chate hinkhua tawh hitin a hung gen ta. Piangthak ta, i gitlona a chiasa le tuni a leh i thi chan a ding le Pathian in ei ngaidam ta, Jesu Khrista'n pawmang ta, zia gitlona man zosia chu a pia cross ah thi zo ta. Thilpha hi ut, hechian ta i hi ziak ah chun Pathian doi gual ah um ut, thilpha le bawl ut, Pathian kipâkna ding leh um ut, hilen le taksa ah umna lai, gitlo theina taksa umna lai, khawvel Setan thuneina gam ah umna lai i hi ziak un, vacha leng vel vel la khâmtâng theilo gual u chun, gitlona kiti chu bawl lo in um thei pua'n lau, a ti chot mai ahi. A dik ahi. Pastor hen la, evangelist hen la, upa hen la, missionary hen la, kochuam lak ah mi ginum pen la ti chun le gitlona kiti chu bawl lo kei in um theilo ding ahi. Bangziakin, gitlo theina taksa umna lai, gitlona'n a thunei khum taksa umna lai i hi ziakin gitlona chu ut leh da thu hilo in kibawl kha ding ahi ti a genna ahi. Dik ahi. Nang le la hi tho, nang le la hi tho. Ut kile chin le, ut le chin le gitlona kiti chu va bawl kha ngei ngei ding la hi. Ahinla piangthak cha dik tak la hi chun, Zia a va chaleng vel vel la khâmtâng theilo gual chun gitlona chu khâmtâng theilo in bawl kha ta le chin le, a bu a siam ding la khâmtâng thei gual ah chun gitlona chun zongsak in um den lo ding la hi, a ti a gen ahi. A dik hi maw? Zia hi gitlona ahi ti le het leh zia lam hin nusia inla tin, zia hi le gitlona um e la ti leh mun dang in nusia inla tin. La lawi pha ma ma a la gel chu la kithuapi tak leh mi gen se se ziang, mi dem dem ziang, thil phalo ngen zamaw haw gen, ahiloleh thil phalo ngen gente ahileh, aw, ama hi tawh ka kipawl a pha pua e, ka Khristian hinkhua â dingin ama hi damdawi phalo natna ahi ti le het leh nusia inla tin maw, a pha va hawl inla chu. A pha puai ti he ngal a zuan tei tei, zuan tei tei kiti chu a piangthak lote umchan ahi, a ti top ahi. A dik ta puai, ama tawh ka um leh mi ka gen siau hen, zuau le ka gen sek hen, ti i kihet ahileh ama chu nutsia ah thutak i genpi ding, Pathian thu ahiloleh thilpha i genpi dingte kiang lam zot ding ahi ti nai chu. Ei mi kithiam vak lo ahi chu ma, zia hi chu kithiam vak lo ahi chu. Mi gensiat haw chu le nuam kisa thim sek ahi chu mak dan. Ei mite hi mi a phatna gen di tam leh a siatna cha cha kigen sek intin, phalo ahi chu. Zia gual ah chu va chaleng vel vel khâmtâng theilo, gitlona chule utlo le le bawl kha thei, himaleh piangthak chate haw chun gitlona kiti chu a nusia thei ui. A bu a siam ding a khâmtâng thei gual ah chun a khâm thei ui ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuni gitlo ngaidamna chang ta, Pathian cha i hi nung ua gilo thei i hi ziak ua chun, piangthak masang ah chu gitlona kiti chu gitlona hi ziang, a chi a chuam chuam umlo ahi. Mite'n gitlona chi a khen ua, piangthak ma khen ding umlo ahi. Gitlona chu gitlona hi ziang, gawtmun chia di hi a. Hile piangthak cha i hi ahi chun gitlona chu a hung khen thei ta, chi ni in a khen thei a. Ziate chu bang ahi di? Gen to ding i hi, i gen masang ah chun gitlona i bawl khâk leh i hukdamna chu mang ziang ahi di, Pathian cha hina bei ziang ahi di, ti hawi mi question, mi dotna tampi um ahi kin, i zia en hitiu. Zia milim hi hoi ka sa. Zia picture ti diam, milim ti, mihing lim chu ei puai le le, zia hi hoi ka sa. Pathian, God, Pathian ma. My relationship with God can never be broken. Ma, Pathian tawh ka relationship uh, Pathian cha ka hina pen kha bangma'n a subei thei pua, gitlona'n le subei thei pua, bangmacha Setan in le subei theilo ahi. Dan leh Bible châng le sim ding ihi. Pathian cha i hina pen kha bangma subei thei um talo ahi. Khawvel in le nute pate haw'n, chate haw'n le, la cha chu mu nuam lo in, in a pat in pêkdok lechin le la cha hina bei thei talo ahi. Chate'n le, i nu i pate chu muda in jamsan leng le, i nu i pa ahina kha bei theilo ahi. Min ei adopt hen lang ahiloleh gam phazaw mun phazaw um leng le, i thisan ei hingtu pen kha kisâng theilo himhim ahi. Kisâng thei ding la gingcha a? Kei ka nu ka pa ka ningtel America chêng ka tin, Americate kisuak tang ka ti leng le hi theilo himhim. Zia gual ah chu Pathian cha, piangthak cha, i gitlona ngaidam i het ni kha Pathian cha i hi ta. Pathian cha i hina pen kha a subei thei, a suse thei umlo himhim ahi ti i hetmil lo ding ahi. I hethiam ui maw zia pen chu? Ahileh zia lam ka hila, a siatna pen hi, Pathian tawh ka relationship kha se theilo leh le, ka fellowship pen kha chu gitlona khan a suse thei ahi. Gitlo ka bawl ahi chun Pathian ka nai ding bang tak in ka nai ngam pua, Pathian ka nêl ding bang tak in ka nêl theilo ahi. Mi gam ah thugen hung gen ka tin, eu gam chu hilo, eu biakin le hilo dingin ka gingcha hile, mi gam ah, a gam le gen ing ka, Mizoram ah ti'n ka tin, Mizoram ah te thugen khat hung gen ing ka. Biakin kaina ah nungak hita ahiloleh nupi hita, papi hita khenkhat haw chutna a masa lam nai ngamlo ah a nunung lam hung chu thut thut ziangte haw kha chu ginmaw kai ahiu a tiu chu a. Pathian tawh a fellowship pen uh kha bang hem chan ah gap um ahi ti hetna ahi ti mai ui chu. Ei u chu zia lawm lawm chu le hi puai le, min a gen dan uh i hetna nung a gen ahi ma. Biakin kaina a malam le nai ngam lo kiti chu Pathian tawh a fellowship pen uh kha chu bangchan hem gap um hi tina hi mai chu. Ma. Ziak a chun i relationship pen cha leh pa leh cha kikâl hina kha a se thei um talo leh le, i fellowship pen nuam tak mai ah i kipawlna pen, Adam leh Evi tawh Pathian Eden hun a nuam tak mai kipawlna pen uh kha bang in a suse leh, gitlona'n, gitlona'n ei phat ua khan a kisêl tau kha la, a fellowship uh kha broken, a kipawlkhawmna pen uh kha se ta tina hi chu. Zia gual ah chun piangthak chate haw gitlona i bawl uh ahi chun, Pathian cha i hina kha beilo maleh le, Pathian i nêl ding bang tak a nêl theilo in, vangam chu kai di hile le, kua gual ahi ta kha, Lot ma, lawman neilo hi thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Bangziak ah Christian life i mat ngai a hem? I pianthak zaw zaw Pathian in bangti ei pui ziang lo di aw, gitlo haw le kibawl kit man lo dingin, ei tatna kumtuang a ding ei tatna het het in ei pui mai leh mun nuam zaw le hi, ti chu lungthim in a châng leh ka gel a. Ahi vang ah chu khawvel hi bangti em nop kisa a hem maw, ki ut tun tun zel sek. A zaw leh Pathian in bangziak ei umsak em ti i ngaitua hileh gen ding a tam ahi chu le, awl leh gen tho hitin, ama min lopina ding ah hing ah, ama doi gual i bawlte zosia aman tepte ah kipâkman van khawpi ei la pe nuam ahi lai zang ahi. Ahinla i fellowship pen i broken zing zing ahileh chu Pathian in kipâkman ei pe theilo ding ahi tina hi chu. Naute'n le hen la tin uh, Emi lawi in le he di, Zuzui lawi in le he di, school kaite'n he vek di. School ah khu i teacherte kha a pha puai hung kiti sek ah chu, kuate ahi ziate khu, homework ei pia va i bawl lote, a subject i hetlo deute kha, i teacherte kha a pha puai hung kiti pan ahi chu. A dik maw? I teacherte ei hil uh kha kibang, ei hil uh kha phadak cha i het leh chu, a phat dan, a hoi dan, a thiam dan, ei hil dan le ka he thei hi kinêl ahi chu. Ei hil uh kha i het theilo deu ah, i neglect deu ah, a homework ei piakteu leh i bawl lo leh chu, a phat maw dan, i fellowship kha broken hi ngal zing ahi chu. Chuleh chate'n le, nu leh pa'n le kihe chu, i chate'n thil khat a la hikhial uh leh hikhial lo chu, in a i nusia maw, i tun kit a i chate'n i doi gual a um em, um pua em ti chu kihe thei ngal ahi chu. A mêl putu le kihe thei, a pau dan u le kihe thei. Pathian malsawmna chanu khat, chapa khat ka nei a, Nunfel bang hi a neu lai ah chun a khaw he ma ma a, i tun leh he pa i ti ei del let let sek ahi chu. Ei del a, ka la kawi sek a, ka pai sek ahi chu. Ahinla bawl kin aw ka ti kha a bawl khâk ahileh chu, in ka tun leh ei del kei lo ahi. Lupna lam bang in a kisêl a, ahiloleh ka lût lût a ka mu lo ding insung maw mun khat bang in a la um thei chu. Zia tak chu la chu, zia nu hin chu thil khat chu bawl khial hi ti chu ka het thei ngal ahi chu. Zia chu nute'n pate'n kihe vek ahi, chate'n he pua nau ti le chun le kihe tho tho ahi. Zia chu ka gen nuam pen chu, thil phalo bawl chun i fellowship kha a susia, nu leh pa kâl i fellowship le a susia thei ahi. Dungzui ah chun Pathian tawh i kikâl u i fellowship pen kha leh nuam tak i umna ding pen susia thei pen kha maw, gitlona hi sek ahi. Zia chu a kichian tawk in ka he, gen chia theng hitin. Rom bung 6-na châng 1 tawh châng 2-na hi i sim ahileh hitin a kigen a: Bang i gen ta diam u le, hepina chu pun zawk diak theina dingin gilo ah um zing di i hiu a hem? Hi nai sai lo ve. Eimau gitlo thisan hitate hi bangtin gitlo ah khawsa kit thei di i hiu em? Zia hi Khristian piangthak chate hi gen ding ahi. Khatvei kha sermon in ka gen kha ta, Christian life ah hin ka gen kha pua, chuleh tunai tuam in leh ka gen kha pua, a sawt thim ta, vak gen kit leng. Bangziak ah Pathian in i gitlo theina pen hi la mang ziang lo a diam? Ti hi sermon in ka la gen kha chu a. Piangthak i hi tâk ahileh i gitlo theina kha le Pathian in bang ziak ah la mang mai lo ahi diam? La mang mai hen lang hileh ama doi gual in kihing mai leh ti chu i lungthim um ahi chu. La mang lo ahi. Bang ziak ahi diam? La ngaitua kha ngai ve. Ngaitua kham ti ngai ve. A ziak a tam a, khat bep hung gen ing ka. Pathian in ei hepina a thupi dan i het ding a doi ziakin ahi, ti i hetmil lo ding. Gitlona va bawl kha ta lechin le hung ngaidam ahi ziakin, aw, Pathian in zia gual ah ka gitlona leh ei ngaidam ahi maw? Aw, Pathian hepina chu a lopina e ti, Pathian hepina thupi dan i het sem sem theina ding un ei a gitlona kha a la mang lo ahi. I va gitlo khâk ding kha le a phalna lai ahi ka ti ngam ahi. Hi chu va enjoy den ding, va um den ding ka ti puai maw. I va hikhial khâk kha le Pathian lopina, a hepina a let dan i mu theina dingin, i het theina dingin. Ziaziak ah chun ahi zia Bible châng hi zia gual hi a kigen. Bang i gen ta diam u le, hepina chu pun zawk diak theina dingin gilo a um zing ding i hiu a hem? I gitlo leh le Pathian hepina lian kimu sem sem mai leh, u du tin um mai ding i ta ve, gitlona chu bawl mai ding i ta ve tina tawh kibang ahi chu maw. Answer chu bang hileh, hi nai sai lo ve, hi mai chu. Vaiphei pau chu maw, chik tho maw zia chu. Hi nai sai lo ve ti. Hilo ve bep hilo, hi nai sai lo ve ti chu. Zia gual chu Khristian piangthak chate um ding dan ahi puai. Dan a ka gen gual a khan, ut lechin le, ut kilechin le bawl kha ding la hi ka ti pen kha. Ut lo sa sa la va bawl khâk, la hetlopi la va bawl khâk a, aw, gitlona ahi tai ti la hetdaw tak kha leh le, kumtuang a ding a tatna kha la hetdaw, aw, Pathian hepina a lopina e, zia hile ei ngaidam ahi maw la ti la hetna dingin maw, a tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun eimau gitlo thisan hitate hi, zik dang ah khun en leu chun, gitlona a thi hitate, gitlo bawlna ding kawng ah, gitlo lam thu ah thi hitate i hiu chei u chu. Zia gual ah chu i kigel ding ahi. Ziak ah chun, gitlo man thina ahi, gitlo man ka thasâng ah Jesu cross a thi ta ahileh, kei chu gitlo lamkai ah chu a thi ka hi tai ti kha i kigel ding dan ahi. Ziak ah chun gitlona pen kha i bawl lo guat ham ham ding ahi tina ahi. Chian nai maw? Rom bung 6na châng 15 vak sim khawm i tiu a le zia le, sim i tiu le. A leh, bang i ti ta diam u le, dan nuai ah um i hi tâk lo ziak un leh, hepina nuai ah um i hi zawk tâk ziak un, gitlo chu bawl zaw mai ding i hiu em leh? Hilo e, answer chu hilo e, i kit ahi chu. Tu hi dan nuai ah um hitalo, hepina nuai um, hepina ziak ah ngaidamna chang, hepina hun ah umte hi ziak un, gitlo chu i bawl mai diam u le? Hilo ve, ti chu answer ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia tak ah hin gitlona thu i gen chian sem theina ding leh i het chian sem theina ding un, Johan bung 8na châng 11na a lainung ah ka hung lâk e, story um ah chu hung gen ding ka hi. Tampi'n i hetsau hintin hile hung gen ding ka hi. Chanchinpha Johan ziak bung 8na hi sim leu chin, numei zawntat khat a mat thu a um a. Pawsal khat in sermon a bawlna chun, a mantute le mi dawilok, a pawsal zawk man ngamlo a numei man, a ti, awm ma ma ziang maw la ti ve. A mantute le mi dawilok ahiu. A zawntat ahi, a zawntat lai tak a mat ua leh a pawsal zawk chu le man leu, a pawsal zawk man lo a numei hung man chu mi dawilok ahiu a ti leh hung awm ma ma ziang ahi chu. Numei zawntat khat, a zawntat lai tak ah a mat uh Jesu kiang a pui thu ahi. Jesu kiang in a pui u. Ziate chun Jesu a mawsakna ding uh a hawl u ahi chu. Jesu'n a hikhial tai ti kha a hawl u ahi chu. Jesu hikhialna ding kha a hawl u ahi chu. Zia lai ah chun amau hi Judate chu Romte khut nuai ah um ahi a, mi that theina ding ah right, thuneina a nei pua a. Chuleh, amau thu ah thutannate haw bawl theilo in a um uh ahi. Zia hun ah chun Judate'n Romte khut nuai ah le um, Mosi kiang ah Pathian in dan thupiak a la piak kha leh a zui uh ngai. Zia zuilote chule suang ah sêlup thei ding khawp ah a nei uh hi kit. Zia hun ah chun Jesu kha mawsak teiteina ding a hawl u leh, zia hun ah hin lemchâng a sau a, nawchi zuak hilo, numei jawntat khat chu a jawntat lai tak in a man u Jesu kiang in a pui tau a, mipite chun, a mantute chun. Ahileh, zia minu hi a jawntat lai tak ah ka mat u ahi hen, Mosi dan ah chun suang in sep lum un ti ahi. Nang bang law ding la ti em? a tiu Jesu va dot ui chu. Jesu'n bangtin a dawnhu e? Jesu a kichu, a khutchal in lei a zik a. Bang law ding la ti em ti a naw naw lai u chun a hung dingdok kit a. La lak ua gitlona ka nei puai ti la um ua leh, sep masa un, a ti. A kichu a khut in lei a zik kit ta. Zia amau tup chu bang a hem i ti ahileh, sep lum un a ti leh, Romte dan kal. A ziak chu tualtha theina right neilo pi a sep lum un ti ahileh Romte thupiak botsia hi ta di ma, a maw hi ti di. Sep lum ki un a ti ngei ngei leh Mosi dan kalpa ti di ti ui chu. Mat teitei a guat u leh Jesu'n, sep un le ti pua, sep ki un le ti pua, la lak ua gitlona ka nei puai ti la um ua leh sep masa un, a ti. Zia chu i Bible kha sim leu chun châng 9 châng 10na haw kha sim leu chun a thanop um dan chu, zia Bible châng kha a thanop umna chu bang hem i ti leh, Jesu'n zia chu a gen zaw a kichu lei a zik ta. Zia zaw chun bang a ti em ti leh, mipi numei suang a selup ding ua suang tawh hung ah Jesu thu hung dongte haw chu bang a ti ta vem ti leh, Bible in a genna chu a lian pen a kipat in a neu pen chan in a nusia tau a ti chu. Zia chu le zillai tampi um thei chu aw. A lian pen a kipat a neu pen chan a nusia ahiu leh, gitlona neilote'n sep un a ti leh, gitlona ka nei em ka nei pua em ti a kiet ua leh, a lian lamte'n gitlona tam bawl ta ahi ziak un kei vang gitlona ka nei hi ti'n nusia masa hiu tina hi mai chu. I kum uh a hung tam ah, i damsung niteu a hung tam deu deu dungzui gitlona bawl tam deu deute i hiu ma. Ut leh da thu ei puai zia maw. A dik ka gen ahi. Ut le chun le, ut le chun le a dik ahi. Ziak ah chun a lian pen a kipat in a neu pen chan in a nusia tau a. Zia chun châng 10na lak kha sim leu chin Jesu'n numeinu kiang ah chun, Numei, thiamlo hun chan gote kha khoi ma hi vem? Kuama'n thiamlo a hun chan pua maw? ti a dot lai ah chun amanu dawnhuna zia hi. Vak sim khawm hitiu a. Sim tiu le. Johan bung 8 châng 11na sim tiu le. Amanu chun, Kuama'n ei chansak pua, Lalpa, a ti. Jesu chun a kiang ah chun, Keima'n le thiamlo ka hun chansak diak ta puai, chia inla gilo kit tak in, a ti. Jesu'n zia khan, Ken thiamlo hung chan ka hi, ti henla, a suang hung choi uh, a nutsiau kha la henlang, zia numeinu chu sep lum le le sep lum thei hi maw. Ama'n gitlona neilo ahi ziakin. A leh Jesu'n, Ken le thiamlo ka hun chan diak ta puai, ti te. A zawn tak lai tak ah kiman hi ngal a, thiamlo ka hun chansak puai ti zing chu bangti, Jesu chu le bangti hile ti ding a um thim ai chu maw, mihing hina chu. Hilele Jesu khan zia minu gitlona thasâng ah thi ding, zia gual gitlona neite tan ding ah chu hung ahina kha maw, hechian, zia nasêm ding ah chu hung ahi ziakin, thiamlo ka hun chan diak ta puai, a ti ahi. Zia chun a hai pua, chia inla, la ut ut in va um ta'n a ti a, chia ziang ta'n a ti a leh, haw, bang a gen e, chia ziang ta'n le ti pua chu maw. Ken le thiamlo ka hun chan diak ta puai, chia ziang ta'n. Lawrence, bang a gen e, chia inla gilo kit tak in a ti chu la maw. Eihaw hi gilo kit lo ding ah tatdawte chu kihi ei chu a dik tak ah chu. Hilele dan ei gen gual va chaleng vel i khâm tâng theilo gual a kha, va bawl kha thei thei. Hilele i het ding ua doi um ma ma zing chu, Jesu Khrista'n i gitlona ei ngaidam piakna ah hin gilo kit talo dingin ei doi ahi ti kha le i het ding un i doi a. Himaleh i gitlo kha kha tak in le kumtuang tatna, i gitlona a chiasa tuni thi chan a ding ei ngaidamna khan a pang a, Pathian lam ah i kile kit u, Lalpa, hikhial ka hi tai. Ahinla zia ka hikhialna hi lei ngaidam ah ka kipâk ahi. hi khial kit lo dingin ei panpi in, i ti i pauchap ding uh ahi. Hi chu i Bible in ei gen ahi, zil tona lai ding ahi. I gen zo thim ahile le, zia le an tak hin vak en le hin, cha pani chanchin vak gen le hin, thumangte chu kipâkman a kipia, thumanglote chu vit, vit, vit ma. Thumangte chu kipâkman a kipia, thumanglote chu vit, vit, vit ti ding ahi chu. A khut uh ahiloleh tan vêl pawm pai ding maw, san hit het ding la ti ve. Thumangte chu, Bawi, bang la doi e, bang nêk thei ka hung chawk piak di, maw. Thumanglote chu, ha, bang, maw. Khoi tak tak a san sek e zui. Tan haw le san sek maw. Khut ban haw le maw. Ti koi fu lo vang leh lam lam hile san ziang sek chu la. Bang ziak he? Thumat lo ziak a chu la. Lei chung ah pate haw, nute haw'n le chate phat ding doi ziak ah kizep sek, kisawi sek ahi ziak ah chun, zia gual ah chun van ah i Pau chun le ama doilo gual ah i um uh chun ei sawi ding ahi. Ei sawina vang bang gual ahi diam ka he puai. Ei sawi ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible in le a la gen tham ahi. Hebrai bung 12 châng 6 ah kipat châng 8 tiang ah chun hitin a kizik a, ken hung sim ing ka. Lalpa'n a hepite chu a thunun sek in, cha lop tapo chu a vaw seksa lo la hem, ti hi. Thununna chu la thok ua leh Pathian in cha etkol ah a hun etkolna ahi. Pa thunun lo cha kua hem um ngai? Cha zosia'n a thok uh thununna chu la thok khâk lo leh vang, cha tak hilo, jawlcha hi ding la hiu, a ti chu. Zia hi ei gen nuam chu bang a hem? Piangthak ka hi ti ka ti chu, ka gitlona zosia a chiasa tuni thi chan a dingin, kumtuang a dingin Jesu Khrista'n ei ngaidam ta, ei puangmang piak ta, kei van gam chia thei ka hi tai ti la kihet ah, gitlona ahi ti la hetsa sa la bawl ah Pathian soina la tuak lo leh vang, a piangthak lo hi ding la hi ti nai chu. Cha hi nailo, jawlcha a ti tawp chu maw, cha tak hilo, jawlcha hi ding la hi a ti tawp ahi. Ahinla zia gitlonate haw chu i va bawl kha khâk ah Pathian soina i tuak tak ahileh, aw, Pathian cha ka hi ziak ah, zia kha ka la bawl ziak ah Pathian in ei sawi hita hi lam, ti a, zia lampi kha zuan talo ah i nutsia ding uh ahi. Khatvei sermon khan ka gen ah, tampi kikhawm lo zia kha. Zia kikhawmte kha le a kikhawm um tho leh le vak genna lai ing ka zia kha. Gitlona ahi ti i het tak leh ei lawi chu kisik kiti maw, sapte'n repent a ti ua. Ei pau ah chun lunghei le i ti ua. Gitlona khat ahi ti i het, i pate'n i nute'n ei zep leh le, aw, ka thumat lo ziak ei zep uh ahi a ti, ti kithing zek maw, kithing zek ei zep uh. Ahinla zia gitlona kha kiheisan lo maw. La hethiam a, kiheisan lo, kithing zing. Zia kha i kipat kit phat phat leh gitlona lam kai ma kha kisuan zel a chu la, a dik theilo khat um ahi chu. Pichhe mur a ti khu he ve maw. Chia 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 kha, a sapteu ahiloleh a puitu pau'n pichhe mur a ti ua khun, pichhe mur lo in ding den taleh a dik di, sazai mu ven ti maw. A chia kit phat phat leh lam i zuan nalai da chu la, mi pichhe mur tak leh chu lam i zuan ta dai chu. Kuama hiti chi la mu kha pua ma, a mu kha ve, kimu kha lo hi mai chu. Zia gual ah chu gitlona, thu ka mat lo ahileh ei kizep ahi ti het ahileh thumat kha pat di hi mai ahi chu. Thumat lo lam kha nga a ding, kilau ma ma zing, chawm khat chu kisûm tun tun, ahi vang ah chu i kipat kit phat phat leh gitlona lam kai ma zuan zel kha dik lo ahi. Pathian chate um ding dan hilo ahi. Pathian in a soina i Bible in a kizik a, tak ah hin a sau a hung gen thaw ing ka. Korinth kochuam piangthak chate lak in gitlona khat a um a. Zia gitlona huaise ma ma zing chu zachatpi ah maw, um malak sâng in kibawl theisakna'n a mang tau a. Zia chun capital punishment in a gawt ta, a gawtna chu bang hem? Zia gual mi chu a thagau Lalpa Jesu ni a hukhin ahi theina dingin, a taksa chu hi mangthai dingin Setan kiang in pedok un. Gitlona la bawl bawl zing, piangthak cha la hi kiti kihe nung a, gitlona la bawl a, Pathian in le sawi tho hile le zia kha la bawl zom zel, gitlona la bawl zom zel ahileh la taksa chu Pathian in sumangthai ding ahi tina hi chu khawvel ah. La hinkhua chom ding ahi ti leng, a pau mêl sia chu hi maw, het bai lam ahi chu. Pathian in i leichung hinkhua suchom thei ahi ti a kigen. Capital punishment chu leichung hinna sukbei ahi tina hi mai chu. Ahinla dan ei gen gual khan, i Bible in le ei gen a, a thagau chu Lalpa Jesu ni a hukhin ahi theina dingin a ti kha ma. Gitlona ziak a soi a um a thi hi ziang leh le, a thagau chu a bangthai puai maleh, zia Bible châng hin le. Dan i gen kha kumtuang tatna hite kha ma. Zia kha ahi, zia kha chun soina i tuak lo leh chu cha hilo. Soina i tuak ah, i bawl zom zel a, ei soi zom zel ah chun i taksa, i khawvel hinna ei la mang thei hi ti a kichian hem a. Gen tam da tang kha a lau um talui. Bawl le bawl dai tiu. Tak ah hin bangti pauchap ta di ti a kigen a, i gitlonate bang law ding ti kha a um a. Johan lekhathot pakhatna, bung 1-na châng 8 a pat châng 10 chan vak sim khawm tiu a, ging in sim tiu le. Gitlona ka nei puai ti taleu hin, eima leh eima kithêm i hi'n, thutak chu eimau ah a um puai. I gitlonau i kipuan uh ahi chun, i gitlonateu ngaidam ding leh i diklonau zosia silthiang dingin ama chu a ginum in a dik hi. Thil ka hi khial puai i tiu chun, ama chu zuau thei in i siam ua, a thu le eimau in a um puai. Gamdangte thugen khat hung gen ing ka. Gamdang a gam le gen la ing ka tin. Gam khenkhatte chun, kochuamte chun, mi piangthak leh piangthak lo hettheina chu a pauchapnau i ngai leh a khe thei hi, a tiu chu. Ken le bangtidan a maw ka ti ahileh, a hung pauchap ua, ei chu i chia dan pangai hi a dik puai ka tina hilo aw, a bangte khan i hetthiam ding uh ahi. A hung pauchap ua, ka hi khial zosia, ma, a hi khial kha bang ahile chu helo. Ka hi khial zosia ahiloleh ka gen val, ka dot val, ka gen khial a um leh ei ngaidam inla, a tiu hen. Ziate haw chun kumtuang a ding ah tatna kha helo ahi ziak un amau chu piangthak nailo ahiu a ti chot tu ahi. Zia chu ei u lak in, zia chu ken chu ka ti puai. I la mat dan pangai u, i la nei dan pangai u ahi ziakin maw, zia mat ziak ah chu piangthak lo leu ka tina hilo ahi. Gamdangte'n a mang a tiu ka ti thu ahi. A leh bang law di? Kei Jesu'n ka gitlona zosia ka pian a pat ka thi chan a ding ei ngaidam ta, ken gitlona ka nei ta puai ti ka ut, ka ut ah ka um leh chu, gitlona ka nei puai ka ti leh chu keima leh keima kithêm, thutak keima um lo ti chu piangthak lo tina hi dei chu. Ma, kei Jesu'n ka thi chan a ding ei ngaidam ta, ka ut ut um thei ka hi tite chu piangthak lote ahiu tina hi. A leh a panina'n, i gitlonau i kiphuan uh ahi chun, a hung ti chu maw, gitlo kha thei i hi ziak ua chun kiphuan ding ahi tina hi chu. Bangti kiphuang di? Lalpa, a tekhinna'n tin hung gen ing ka, i hetthiam ding un. Zuau gen la hi lam le kihelo. Chomkhat zaw zuau gen la hi kihe, kisik. Zia tak chuleh bang law di? La um umna, la mit la sing em ka he puai, ahiloleh la khut la zak em ka he puai, a gin la gen em, la lungthim in la gen em ka he puai. Pathian in a he vek a khawk puai, khatcha chule a khawk um puai. Ahinla zia la zuau gen la kisikna pen Pathian âng ah la kipuanna kha ma, la lungthim tak in, Lalpa, zia khan zuau ka gen kha, migilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi. Ahinla zia ka gitlona khat lei ngaidam a ka kipâk ahi. Zuau gen kit lo dingin ei panpi in, ti le hin, ti chu i kipuan ding dan a chu la. Zuau ka gen kha ta, migilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi. Ahinla zia ka gitlona hi lei ngaidam a ka kipâk ahi. Bangtidan a lei ngaidam ka kipâk hi ti ziang thei maw? Kumtuang tatna khan pang ahi ziakin maw, lungmuan um a chu la khuti le. Ei lawi chu maw, zan khawvak vak a, Pa, ei ngaidam in, ei ngaidam in, kikap in maw. Ahivang ei ngaidam le ei ngaidam lo le kihe diak lo. Maw, kingai le kingaitua zom talo lo. I kha, zia sâng ah chun zia a hoi zaw ka ti nuam ahi chu. Va ti ngaidam in ti va dot pen kha a pha puai ka ti puai maw, a dik puai le ka ti puai. Hilele, a hechiante â ding ah chun i Bible in ei zilsak dan dungzui, Aw Lalpa, zia kha ka la bawl kha, zia gual chun ka la um kha, migilo ka hi te e. Migilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi. Ahinla zia ka hikhialna kha lei ngaidam ta, ka kipâk e, ka kipâk hi. Zia gual kha bawl kit lo dingin ei panpi in aw, ti le hin aman ei panpi intin ziate chu zo thei ding kihi chu. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. I kipuan lo ahileh bang ti di? Lau thawng di. Kilau da chu. Setan in le maw, Pathian cha ka hi maw la ti, tuni la um chan maw maw, tuni la holimna haw kha le, tak chuleh, ai, mute maw, kei hi zo le kigen ti pi kha ki ka bang le kitina de aw. Maw, bang le kitina de aw ti kha, ei ngaidam ti i hetlo ziak kha, bang le kitina de aw ti kha lauthawngna hung um sek ei chu. Lauthawngna umlona ding ah chun, aw, zia kha ka hikhial ta e, ti i kiphuan ah, lei ngaidam ah ka kipâk ahi, i ti leh i lungmuang ei chu la. Chanchin ka la gen gen zing khat hung gen kit ing ka aw, i hetsa tampi chu paihâk ta di. Naupang chanchin ka gen sek kha, naupang pani chanchin tawh a pi chanchin ka gen sek kha. Mun khat ah hin a chêng u. A pi hin âkcha va tawt haw tampi tak mai a vâk a. Ziate lak ah chun leh a doi chuam bang a umsak sek a. Zia na chun a tupapa chu ni khat hi vacha kâp in a kuan ta, gawphel ah vacha kâp in a kuan a. Khat le kâp tha lo, man lo. In lam ah hung kile kit ah chun, va tawt lak ah pi doi tho ma ma ziang khat chu a va kâp ahileh a luchang kâp kha se se thi ziang, kâp lum ziang. A kâp lum a chu lau ta chu, a pi'n a gai di lau ta. Zia kâplupna kiang ah chu a unu um nalai. Aman le kin a kin in va tawt chu a la, gamlak in a vui ta. Nitâk hung hi ta. Bawinu, mei sêm un te, mei hung sêm o, a ti leh, a hepi, tu nitâk chu ka nau in mei sêmna na e, a ti. Ama pa'n le, ei, ken mei ka sêm kha puai, mei sêm pua'ng ka, a vak ti leh unu'n bang gen? Hei, mei la sêm lo le la va tawt kâplup kha pipi kiang ah, ti leh, a hepi, ken mei sêm ing ka tu nitâk, a sêm ngai maw. Thingtâng gam ti nai chu. Ei chu mei sêm ngai lo maw, gas i kâp leh kuang ziang, mei sêm kiti chu le hel lo mai thei tam zawte. Meihol ah an huan di bang hitaleh hen uh, tina deu dan in hele hethiam ding i maw. Thingtâng ah chu mei kisêm sek ei chu. A leh an nêk hun le chuti bawk, lup hun ta. E, bawinu, tui chu nang hun mawngmawng ahi tai. Ka lupna di va siam in lum ta'ng ka. A hepi, tu nitâk chu ka nau in lupna le siamna na e. Ei, ken pipi lupna ka siam kha puai, ka siam thei puai, siam pua'ng ka, ti. Hei, la va tawt kâp pipi kiang ah, lupna la va siam lo leh pipi kiang ah, ti. A hepi, ken lupna hung siam piak ing ka, lupna le siam zel. Breakfast le siam. A tawp tawp ah chu, ahi ding zosia ama hi hung ngai ta kha maw, zo talo a chu. Ni khat hi, zan khat hi, a pi room in a va chia. Kot a va kiu ahi chu. Kot a kiu ahileh a pi'n kot a hong a, a tupa ahi he. Bang hem ka tupa, a vak tin a tupa pa chu, hepi, la va tawt doi thaw ma ma ken ka kâplup kha gei ve, a vak ti ti ah chun a pi'n, ka he, ka he, ka tupa, ka he. La kâplup lai tak kha le ka hung mu, la va vuina kha le he ka hi. Ken in sawng chung ah pat hung mu zing ka hi, nang lei mu lo vang ah chun. La kâplup lai tak le ka hung mu, la va vui kha le he ka hi. Ka tupa, la kâplup lai tak kha ka hung ngaidam lei ta ve, a vak ti chu. A tupa chun bang gen di? Chuti ba hepi, ei ngaidam in, hepi, ei ngaidam in la ti, a ti di. Ti lo ahi chu maw, bang gen e. Chuti maw pi, ka kipâk hi, ka kipâk hi hepi, ti dei chu. A leh va tawt a kâp kit di. Kâp kit ta pua'n a maw. A zaw leh zingkâl hung kit ta, zingkâl ah chu a pi'n, a bawinu, tu zingkâl chu nang breakfast va siam kit ta. A hepi ka nau in le siam a pha kha lam e, ka nau in siam na na hin a la. Ei, ken siam theilo, tuilo, nangma siam a. Breakfast la va siam lo le, la va tawt kâp kha pipi kiang ah, ti nalai chu a unu'n. Ahi chu a tupa'n bang gen ta leh, a naupa chun, E, va gen a, va gen a, pipi kiang va gen a, ken khawk ka sa puai. Ka va tawt kâp kha pipi kiang va gen a, khawk ka sa puai, a ti chu. Bang ziak? A pi'n a ngaidam tai ti het ziak a lau di nei talo i chu la. Ma, zia gual chet a chu i haw le maw, thil phalo i bawl uh, i gen khâk ute haw kha Pathian ka, Pa Pathian, ka hi khial ta e, mi gilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi. Ahinla lei ngaidam ah ka kipâk ahi, zia gual kha bawl kit lo dingin ei panpi in, i ti lo leh chu, Setan in maw, a unu gual gual ah chu, Pathian cha ka hi ma la ti, la umdan bang bang tuni la thilbawlte zia kha, zia kha, zia kha, pinpoint in tin, ei tin tin tak chuleh buai di ki hi chu. Ahinla Pathian in ei ngaidam tai ti leh Setan in bang ei law di? Pathian kiang ah lawt leh lawt ta, lawt ta, ama'n ei ngaidam tai ti het zia kha lawt leh khawk kit talo di chu la. Zia kha chu hangsanna maw, lungmuanna kinei ahi. Zia chu a neu a lian in i nei ding uh doi um ma ma ziang ahi. Khristian lungmuang theilote haw chu zia ngaidamna helote chu hi sek ahi chu. Ngaidamna hechiante kilungmuang ahi chu. Ma, hi chu i kipuan ding dan uh a gen ei hil ahi ti kha, i pauchap ding dan ti hial hi ti. I gitlo khâk leh le i um ding dan, i kipuan ding dan ei genpiak ahi. Kei thil ka hi khial puai, Pathian cha ka hi tai ti ziang leh hin chu zuau thei, hi khial thei ma ka hi e. Hile ka hi khial khâkte Pathian ei ngaidam a, ei ngaidam ahi ti kihet ahileh maw, i lungmuang ahi ti kha i vak gen nuam ahi. En leu chin tu i gen pen chu a kichianna dingin, hi tak ah hin chiakân kût a mat lai uh kha maw, Israelte'n chiakân kût a mat lai uh kha hi. Chiakân kûtna ding ah khan Mosi in Israel chate kiang in, Belam that unlang, kotchung tawh kotbiangte gêl in a thisan tât unlang, ti Pathian in a hilpiak ahi chu. Mosi in Israel chate a genpiak a, zia kitâtna chu vansawlchâk mi that ti ti maw, chapiang masa pen leh gancha piang masa pen that ding a hung tak leh, zia thisan kitât chu ka mu leh chiakân ing ka, a ti kha maw. Hi kha ahi, a leh in khatnate'n a tât u, insung a lut ta, nina'n le tât, thumna'n le tât. Khatnate'n a tât u, Pathian kiang kipâk thu a gen u, lungmuang ma ma hiu ti nai chu. Bangma tilo ding ka hiu ti a kiheu maw, lungmuang eu chu. A paninate hin le a tât u, hilele, a chapa pa hi ta maw, a pa hi, a pa buai kha chapa'n le en gu tho ahi chu. A pa le dum zel chep hilo ahi chu, a ngaituana kha, bang hung ti ma de aw, ti chu. Ma, bang hung ti ma de aw ti ngaituana nei. A leh in thumnate la, tât chu tât hilele lau talua, kisel u ahi chu. Dining table nuai kisel u ahi chu. A leh vansawlchâk, chapiang masa pen leh gancha piang masa pen that ding chun, kuate â hi a that diam i ti leh, a tha ding umlo ahi. Bang zia, la lungmuan bêk se tu leh hung that tho tho ding ka hi a ti pua maw. La lau thawng thim ua leh hung that ding ka hi le a ti pua. La lau ma ma ua leh hung that tho tho ding ka kha aw le a tilo ahi maw. Thisan, maw, thisan la tât u chu ka mu tak leh chiakân ing ka, a ti kha. Ziaziak ah chun Jesu Khrista ei tatna hechian, lungmuanna neite i hi ahi chun, bang chu hita leh le vangam chia dingte chu i hiu ti kha het thei a, lungmuan um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Hukdamna hi mang thei maw, mang theilo? Mi a kinial sek u, ei kinial da hi tin u. I Bible in bang a gen em? Sim ziang hitiu ma. Zia hi i Lalpa Jesu Khrista kam suak ahi. Johan bung 10na châng 28 leh 29 sim khawm hitiu aw. Zia Bible châng hi a ging in sim hitiu, sim tiu le. Tichun, a kiang un kumtuang hinna ka pia, mangthai kit ta him him pua'n tin u, ka khut ah kipat in kuama'n lâk le la mang thei ta pua'n au. Ka Pa, ka khut ei pepa chu mi zosia sâng ah thupi zaw ahi. Ziaziakchun, ama khut ah mi umsa chu kuama chan a la dok thei ta pua. Jesu'n a kiang un kumtuang hinna ka pia. Nang leh kei kiang in Jesu Khrista'n kumtuang hinna ei pe ta, pianthakna ei pe ta. Bang ah? A thisan ah kumtuang tatna ei piak kha a gen a. Mangthai kit ta him him pua'n tin uh, a ti. Mangthai kit theina e, i ti chu Bible taksang lo i hi va maw. Bible taksang lote chu gawtmun a chia diu mai. A mangthai kit hilo, a nei nailo eu chu. Maw, kumtuang hinna nei nailo tina eu chu. Mangthai kit in a tite chu, kumtuang hinna nei nailo, Pathian thu gingcha lote chu gawtmun chia ding mawng eu chu la. Maw, mangthai kit ta him him pua'n tin uh a ti chu. Mangthai kit talo dingte chu i hi ahi. A zaw leh a gen zom chu bang, ka khut ah kipat in kuama'n lâk le la mang thei ta pua'n au. I hukdamna i chan uh, piangthakna i chan hi maw, a lungmuan um dan dan chu. Pathian in a thawn in ei pia, ginna ah i chan ah chun ei kepsak pua, ama'n ei kepbit piak ahi ti kichian ahi chu maw le. Ama'n ei kepbit piak ahi chu. I kilawdaw uh, i sepdaw uh hileh chu, en i kikep le ngai intin, en kikep le hen chu sukmangkhâk thei intin maw. Kiginum lo ahi ziak ah chun, kifel lo ahi ziak ah chun maw. Hilele ei kepsak pua, ama'n ei kep piak ahi. Ka khut ah kipat in kuama'n lâk le la mang thei pua'n a. Double security um ahi, châng 29na chun, ka Pa, ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah thupi zaw ahi. Ziaziakchun ama khut ah mi umsa chu kuama chan a la dok thei ta pua, a ti chu. Pianthakna diktak nei a Jesu Khrista khut, Pa Pathian khut sung a um tasate haw chu mangthai kit talo ahi, ti i Bible in ei gen piak ahi. A lungmuan um hi maw? Lungmuan um ma ma zing ahi. Ahinla zia gual tabang a lungmuan um ahi zing lai ah chu, aw, zia gual ah chu kei mangthai talo ding ka hileh ka ut ut a um thei tite kha bang a law diam ti kha i zil zo tai maw. Bang gual um ding hem ti kha le i zil zo tai. I kha vêl gen da tai. A thawn in ei pia, ginna ah i sân phat ah chun ama'n ei kêmbit ahi. Mangthai kit ta him him pua'n tin, khatna, a nina chun, Jesu'n ka khut ah kipat in kuama'n la mang thei pua'n au. Zia bep chu hilo, ka Pa ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah thupi zaw ahi. Ziaziakchun ama khut ah mi umsa chu kuama chan la dok thei pua'n au, a ti chot mai ahi. Ziaziak ah chun Pa Pathian khut sung ah, Jesu Khrista khut sung ah umte i hiu ahi. Mangthai kit talo ding i hiu ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Ziate hi a kichian sêmna dingin, i lungmuan thei sêmna dingin tamlo cha vak gen zom nalai hitin. Hukdamna dinmun pathumte ka ti. Hukdamna sawng thum ti le a um u hile, sawng thum ti sâng ah chun hukdamna dinmun pathumte ka hung ti nuam a. Zia hin tamlo chan hung gen ing ka tin. Hukdamna dinmun ah pakhatna chu bang hem ti leh, a poimaw masapen chu thagau hukdamna, piangthakna kha poimaw masapen ahi. Maw, hukdamna dinmun pathumte lak ah a poimaw masapen chu thagau hukdamna. Zia thagau hukdamna chu zani tâk ah chomcha i gen uh, i gitlona zosia ngaidam ahi ti het ni ah khan i chang u. Kumtuang gawtna pang talo ding. Maw, hukdam hita a genna ahi. Thudik tak a kigen i het ni ua. Sapau chun, Since the day you heard and knew the grace of God in truth, a ti. Pathian thutak kigen le het ni ua. Zia Pathian thutak kigen le het ni uh chu bangtik ahi diam ka he puai. Kumtuang a ding ah Jesu Khrista'n gitlona thi chan a ding ei ngaidam ahi ti la het ni uh kha, zia kha thagau hukdamna la channa ni ahi. Zia chu ginna hepina jal a hukdam la hiu ei ti kha maw. Pathian hepina ginna ziak a hukdam i hinau kha ahi. Peter thot khatna bung 1 châng 9na chun, la ginnau butinna tawp, la thagau uh hukdamna chu mu in. Ginna buting. Ei lawi chu ginna buting nei kisa, ginna leh lianpi nei kisa, ginna hat ma ma kisa hilele, gitlona zosia ei ngaidam gingcha theilote chu buting lo ahi. I gitlona zosia leng ah ei ngaidam ahi ti helote chu ginna buting lo ahi. Ginna buting lo chu thagau hukdamna ting puai tina ahi. Zia i het ding un ka doi ma ma zing ahi. Ginna buting lo, lungmuang thei lo, ginna buting lo. Kumtuang â ding ei tatna ti ti ziang hile le, kumtuang â ding a tat chule bang ahi helote haw chu ginna buting lo, ginna dik lo tina ahi. La ginnau butinna tawp, ginna buting tawp chu gawtmun chia talo ding ah tat ka hi ti kihetchianna. Zia chu aman Jesu Khrista'n kumtuang tatna ei siampiak ah kha um ahi. Ginna buting, thagau hukdamna i channau kha, zia kha ahi ti kha i hetmil lo kei ding ahi. Zia kha thagau hukdamna i channa nikhua ahi. A chuam lam ka hung gen ahi. A panina ah hin, umchan ah hukdamna suklat. Theological term ah chun a masa zaw hi maw, zia pen hi, thagau hukdamna kiti hi, justification, thiamchansakna le a kiti maw. I thagau kha hukdam hita, ei kha thiamchang hita tina pen kha maw. Sappau ah chun a kigen a, justification, theological term ah chun justification a kiti. Justification root meaning chu bang hem ti leh, just as we had never sinned. Hinalai chu, Pathian in ei uh kha gitlona himhim bawl kha lo gual ah ei la pom. Thagau hukdamna i chan ni ah chun, ei kha gen a. A panina ah hin, umchan ah hukdamna, zia suklat ding maw. Sappau ah chun sanctification a kiti kit a. Sanctified ti chu kisukthiang zing maw. Nisin a kisil sek, ko kua um diam ka he pua, kei chu ka kisil deu a. Thiang bêk lo ahiloleh ngo chuam bêk lo di leng le kisil sil zing ka hi. Mi khat chun kisilte inkuan ei tiu a, keu hin kisil sekte ka hi ziak ua chun maw. Zia chu bang ziak, i nitnate kha sil thiang zing ngai. I keng bêk kisil sek chu maw, i lupma chu maw. Taksa pumpi kisil lote le keng bêk khut bêk sil malam sek hi chu. Zia chu sanctification, kisukthianna genna ahi. Piangthak cha ka hi ahi chun, ka nisin hinkhua kha thiangtho lam ka manaw ding ahi tina hi mai chu. Zia hi sermon khat khat ting ahi hile, a thupi, a gupi bep vak gen a zaw gua ka hi ziak ah chun i hetthiam diu ka doi ma ma zing a. Thagau Thiangtho puina Khristian hinkhua thiangtho mang ding a genna ahi. Philippi bung 2-na châng 27-na chun, bang hilele, maw, bang hilele la umchan uh chu Khrista chanchinpha tawh kituak phot mai hen. Khrista chanchinpha tawh kituak ah umte chu gitlona hinkhua'n a um puau ti nai chu. Maw, Khrista chanchinpha chu mi tawh kinakna, mi gensiatna, mi demsiatna kha hilo ahi. Ziak ah chun, bang hilele la umchan uh kha Khrista chanchinpha tawh kituak phot hen a ti kha, umchan ah hukdamna, sanctification. Nisin a kha eima hinkhua pen kha gitlo theina kipat kha, gitlonate i bawl theinate pat kha, gitlona i bawl theina pen kha neusak deu deu, Pathian doi gual ah khanglian deu deu hina ding kha umchan hukdamna, sanctification ti'n um ahi. Philippi bung 2 châng 12-na hi mi tamtak in a hetkhial uh ahi. Pau khenkhat in leh a la letkhial ua, da um ma ma zing a, ei pau le kiletkhialna le a la um a, da um ma ma zing ahi. Lau leh kithing kawm in la hukdamnau chu, la hukdamnau sêmdok ta un, a kiti. Hoi tak chan vak en tiam u. Zia Bible châng hi mangcha in, hukdam hina ding ah chun lau leh kithing kawm ah en i kisepdaw ngai ahi ti zilsakna a la um ahi chu. Pau khenkhat a le zia gual chet ah chu kilet ahi chu. Hinle a Bible châng phatak chan vak en tiam u, a nuinung zawk hi. Philippi bung 2 châng 12-na hi. Lau leh kithing kawm in la hukdamnau sêmdok ta un a ti hi. Hukdam ah umna ding ah sepdaw ding ahi em, ahiloleh hukdam cha i hina pen kha sepdaw ding ahi zaw em? Nang vak en inla, hung dawn ho aw. Lau leh kithing kawm in la hukdamnau sêmdok ta un a ti maw. Hukdam ah umna ding ah sepdaw ding ahi em, ahiloleh hukdamsa i hi ziak ah, zia hukdamsa i hina pen kha sepdaw ding ahi zaw em? Kimboi, nang ngaidan bang he, nang mu dan in. Hukdamsa i hina pen kha sepdaw ding a ti zawk ahi chu maleh, i hethiam u kipâk um a. Hukdam hina ding ah sepdaw ding dan ei kizilsakna mi le um tho ahi. Bible châng khenkhat, mi Bible khenkhat le ka sim a, ti gual chu le kilet ahi, diklo ahi. Pathian cha ka hi tâk ziakin, Pathian cha lo gual in um kha khang ka, ti kha i lau ding khatna hi chu. Ma, a zaw leh Pathian hing lau kawm ah hukdam cha i hina i kilatsak ding ahi chu a doi chu. Hukdam ah umna ding hi zaw lo ma, hukdam cha i hina pen kha sepdok ding. I chu umchan hukdamna ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia hi chu i dam sung uh Pathian i tâksin leh i gen uh kha zia umchan hukdamna a tângpi deu ahi maleh. Christian life sermon hi i gen sek uh khu chia theng ing ka. A nunung pen a pathumna chun taksa hukdamna, sapau ah chun glorification a ti. Zia taksa muat thei hi muat theilo ding ah siamna. Mêlse khip khiap, vom lit let le le, maw, rapture nikhua tak leh, wow, thagau ah um ta ding, lopi taksa um ta ding, ti nai chu. Thak taksa hukdamna, gitlo himhim um tâk lona ah maw, van gam ah i um ding uh. Zia kha hukdamna chi thumte lak ah pathumna hi. Khatna kha thagau hukdamna, a panina kha hindan ah hukdamna, a pathumna chu taksa hukdamna. I taksa pen kha muat theilo sâng danglam um ah hukdam um ta ding. A pakhatna kha i hi thei a um pua, Pathian in a hepina ziak ah i ginna, Pathian hepina i ginna ziakin i chang ta. A pathumna hileh en hi thei umlo ahi. Kei lopina ka chang ut talo tai, van gam ka chia ut tai, va kikhailum mai ing ka, ti chu piangthak chate umdan hilo, piangthak chate lunggel hilo himhim ahi. Maw, kei lopina ka chang ut talo tai, glorification chu ka chang ut tai, va kikhailum mai ing ka, ti chu piangthak chate lunggel hi theilo himhim ahi. Ziak ah chun, zia taksa hukdamna hi ei u thu hilo ahi. Pathian khut ah um ma ahi. I sep thei umlo ahi zia le ma. A khatna leh i hi thei um pua, a nina leh i hi thei um pua. A pathumna leh i hi thei um pua, a nina khan vang i hi thei um ahi. I sepdaw ngai ahi. Lau leh kithing kawm ah i sepdaw ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Taksa hukdamna ngâk, future tense ahi. Jesu tawh sûm lak ah hung kit ni tak leh i chan ding ahi. Philippi bung 3, châng 20 tawh 21na hi a neu thim ahile le, a sim thei a, sim khawm i tiu a. Philippi bung 3 châng 20 tawh 21 ahi. Vak sim khawm i ti ve, sim tiu le. Himaleh, eihaw i khawsaknau chu van ahi. Zia ah kipat chun Lalpa Jesu Khrista, hukdampa chu i ngâk ui. Ama chun bangkim a thu nuai ah a umsak thei ziakin, i taksau musit um tak hile, ama taksa lopi gual in hi dingin hun siam danglam in a. Thanop um dan maw. I taksau musit um tak hi ama taksa lopi gual hi ding a hung siam danglam ding ahi. Zia chu i ngâk uh ahi, taksa hukdamna i ngâk uh chu ahi, ti i hetmil lo ding ahi. Korinth khatna bung 15 châng 51 leh 52 ahinle, ngaitua leu chin, thugûk chu ka hun hiatsak la hiu, i leng un ipmu khel puai tiu. Ipmu a ti pen hi, zia pen hi thi khel puai tiu, piangthak chate genna ahi ziakin maw. Piangthak cha taksa thite chu Bible in ipmu a ti kha. Himaleh i leng un suklamdan in hung um di i hiu. Eihaw lawi kihi mai thei ka ti sek kha zia chu. Rapture a nai ma ma ziang ta maw. Eihaw lawi hi taksa thina tep man lo, ipmu man lo ah, sukdanglam ah um dingte chu kihi mai thei ka ti sek kha. Ka kinep ahi kei. Thakhat in mitphiat kâl bep in pengkul nunung chu a hung git tak leh pengkul chu hung gi ding ahi ngal a. Zia hun tak chuleh mithite chu muat talo dingin hung tho kit ta'n tin uh. Zia tak chuleh eimau hi suklamdang ah um mai ding i hiu. WhatsApp vel in le lam kha maw le rapture lim a siam haw khu, thakhat ah maw, sâng dang lam ah um a, a nik a puanteu nutsiam amau lopina taksa um chang zingte haw kha, zia gual kha i chan ding niu nai ahi tai ti kha. Zia chu taksa hukdamna, hukdamna sawng thum ahiloleh hukdamna chi thum i gente lak khan zia kha ahi. Zia pi chu bang um thei diam ei ti mai thei en leu chin, zia lung hi peng pelep suak thei ahi. Maw, lung hi peng pelep suak thei ahileh, kei le hiti milmel leng le lopina taksa chu chang thei ding ka hi ti kihetmil lo ding ahi. A lim in vak en mawngmawng ti a, lung chu bangtidan e peng pelep a suak thei ti leh zia ahi. Maw, lungtol chu peng pelep a hung suakna ding ah chun hun chawm khat a lût nai maw. Tuni'n nang leh kei i pianthak ni kipat ah lopina i chan ding ni chu hun chawm khat hung lût na ven ti a khawk puai maw. Lungtol hi tu lungpen kha peng pelep hung suakna ding ah chun bangchan hem a ngai a chun, ama kha struggle ti chu ama leh ama kha a hung kisak ngai chu maw. Hapi ama panla hung pawt ah hung leng thei ahi. Zia hi, zia thu hi khat um a kha gen leng. Gam khat ah hin doctor kizilte a um u. Ziana ah chun a professor chun zia lung peng pelep hung suak ding hi naupangte haw kha, doctor kizilte kha a etsak a, a ngâksak ahi chu. A ngâksak a. Ahileh, a hung peng pelep a hung suakna ding ah kha, tu kha ei mu kha la maw le, a hung kisangdaw vel ah a tha vel hung kiawk kha maw. Khatpa chun en zo ma ma lo in panpina ti dan deu in, a peng pelep panpi a kingai in, a vak get thâk piak ahileh maw, leng theilo ahi ama a chu. Panpi ti chu a keng a vak kiawk chut chutna haw vel kha maw, a vak lâk thâk piak, aman chu lengdok zing na ti leh, leng theilo ahi. Ama, ama ma ma a kha ti kha, a thahatna, a thasanna haw khan maw, hatna pi leng thei bep ahi. Zia kha ama chu a kizilte lak ah chun a fail ahi. Ama chu za ngai thei, panpina nei nuam ma ma hileh kilawm tak in a fail ahi ama chu. A bang chi ta leh, tuni'n nang leh kei i struggle ding ti chu, haksatna, buai umna i tuak ding tampi tak mai um in a, Pathian in ei panpi thei ma ma ahi. Hilele, Ziate haw kha eima kisak ah, eima leh eima kibawl ah, aw kei Pathian cha ka hi tâk ziak a ti ah thok ham ham ah, ahiloleh jamsan ham ham ah, eima leh eima ki eng bawl ah Pathian doi lam hinkhua i mat kha lopina i channa ding, Pathian kiang i tun tak leh kipâkman tampi i channa ding hi zaw ahi ti kha i hetmil lo ding doi in ka sa ma ma zing ahi. Hichan chun tuni tâk a dingin gen hitin, thu thum i ti diam, tawhbang ahi i gen ah chu i het chiat ding un ka taksang a, zing nitâk phat leh thu thum ka ti chung vêl gen kit vak ing ka e. Piangthak i hi nung ah chun gilo kha thei i hi. Hilele i gitlona pen kha Pa Pathian kiang kiphuan ah, Pa Pathian, ka hi khial tai, mi gilo ka hi ti la âng ka kipuang ahi ti a maw. I gitlona ei ngaidam ziak kipâk thu gen ah, ei ngaidamna he ah lungmuang tak ah i um ding kha i hetmil lo kei ding uh ahi. Ei Khristian Pathian chate um ding dan zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh, Khristiante haw, piangthak chate haw i hi nung ah chun gitlona, bang i ti di, a hung kikhen zâk thei a chi ni a um ahi ti ka gen zo ta. Gitlona chi nite kha hesasa hi khial tawh, hetlo ziak a hi khial, zia kha detail in ka gen kha pua. Hesasa hi khial, hetlo ziak hi khial thei tham ahi mihingte maw. Hesasa la hi khial leh la kiphuan kha a hun tawk ma mai. Ka gen khial hile, ka gen khial hi maw. Hesasa la hi khial ahileh la kiphuan kha a hun tawk puai. Sawi ding ahi a ti kha um ahi. Hesasa la hi khial a, sawina la tuak lo leh chu Pathian cha hi nailo, piangthak lo hi kha ding la hi, la kingaitua thak ding ahi. Ahinla mihing hi ziak a hetlo ziak pi va si khial kha la hi khâk ahi chun la kiphuan kha a hun ahi. I kha i kihetmil lo ding ahi. Hesasa hi khial, hetlo ziak a hi khial. A Bible châng ka sim man ta, hun sawt ka sa thim a, dak ka khat vel hung hi tai ziakin ka sim man ta pua. Johan lekhathot khat lam khu sim le chun, thina khop gitlona leh thina khop lo gitlona kizik a chu maw. Thina khop gitlona chu hesasa hi khial kha thina khop gitlona ahi. Hetlo ziak ah vak hi khial khâk pen kha thina khop gitlona hilo ahi. Piangthak chate â ding ahi zia kha i hetmil lo ding ahi. Kha ching thei tak mai i het ding hi'ntin, chuleh hukdamna mangthai thei talo, bit ma ma ziang ahi dan i gen a. Chuleh hukdamna chi thum i gen u. Thagau hukdamna, umchan a hukdamna leh taksa hukdamna i gen u. A lailung hindan hukdamna pen i sep ah i sepdaw thaw ding ahi. Pathian lau kawm ah leh gitlo, Pathian doilo gual in um kha khang ka ti lau kawm ah i sepdaw ding ahi. Kha i hetmil lo ding, ni khat ni leh sâng dang lam ah um ding i hi ahi. Zing nitâk phat leh ziate hi gen gua hitin, Khristian hinkhua ding ah poimaw masa palite bang bang ahi diam, zia chu zing phat leh sil hitin, chuleh Khristian mêlma pathumte i gen man u leh gen ding kisai. Hei, Khristiante'n le mêlma nei maw? Ma, Khristiante'n le mêlma kinei chu bang ahi diam, zia chu zing nitâk phat leh sil dingin kisa hitin. A thu i hetthiam u, Pathian doi gual ah hinkhua i mat thei zawknau ahi theina dingin, Pathian doi lam ah kal i senau ahi theina dingin a thu i genteu chu Pa'n i chan ding chiat un.